Sakramentu tawh kisai in ah, Siangtho Pumpi thu tawh kisai, ei Catholic upna sungah sanggam Khristiante in ah nekkhawm, ahih kei leh phawkna cih, en pen Topa si le sa cih a kilamdanna tawm, i upna a kiban lohna tawm kha Catholic sungah nu le pa, u le naute, lawm le gualte hong kuppih nuam lai ing. Bang hiam cih leh Siangtho Pumpi pen upna laigil, upna thagui, Khristian nuntakna khempeuh i a bulpi ahih manin ah, tua pen ei sanggam Khristiante telzia le ei telzia pen lung uh a kibang nawn lo hi napi in, khat veivei i Khristian Catholic upna, Siangtho Pumpi tawh i upna nangawn pen ei Catholic sung mahmah zongah khangnote tampi takin ah zangkhai ta, pawng ngaihsut zong om thei ahih manin ah, ei kilamdanna tawm kha i gen nuam lai hi. A masa ah Siangtho Pumpi Sakramentu tawh kisai in ah i tel dingah Topa Jesu in a nunung nitak an nekna ah a si hai tawi khomun la in ah ka pumpi hi, hai la in ah ka si hi, na vekpi un la un la ne un, na vekpi un la la dawn un, ci-a hong piak. A nunung ciangin ah kei nong phawk nading un hih bangin na bawl un a cih Lai Siangtho khan. Mi tampi takte in ah bang ci hiam cih leh kei nong phawk nading un na bawl un ci hi, ci man ah phawkna in a bawl om hi. Ahi zongin ah tua sungah kammal a kisel khat om in ah, tua kammal kisel bang hiam cih leh kei nong phawk nading un ci. Kei nong phawk nading un na ut bang un na bawl un ci hau lo hi Topa Jesu in. Tua pen ngaihsut ding thupi sa ing. Hih in keima sa hi ci khomun la, hih in keima si hi ci-in ah lenggahzu tawi. Na vekpi un la un la ne un, na vekpi un la un la dawn un. Mawhna keima sa nadingah a kibua ka si, thuciamna thak a lak ka si hi a cih khit teh, kei nong phawk nading un na ut bang un na bawl un ci lo. Kei nong phawk nading un hih bangin na bawl un ci. A mute bekin hih bang a cih thei. Tua manin ah hih sungah hih bang cih, this, do this a cih, hih bangin na bawl un a cih kammal pen i tel ding kisam hi. Topa Jesu i bawl bang cihna hi. Ama bawl banga bawl ding, hih bang a cih pen ama bawl banga bawl ding. Ahi a, ama bawl banga i bawl nadingah a mu ding mi kisam. Na muh lohpi hih bang, hih bang a cih pen kuan mu thei, tel thei ding. Tua manin ah a mu mi kisam. A mute in ah, aw, Topa in hih bang a cih teh, cin Topa bawl bang hong bawl. Tuate amaute i bawl a mute in amau bawl bang hong bawl. Tua pen hih bangin na bawl un. Ahi zongin ah i bawl sialsial a, Topa i sisan tawh thuciam thak hong bawlna phawk tawntung ding. Topa in eite gupkhiat nadingah a pumpi, ama nuntakna hong piakna phawk tawntung ding. Zang bawl lo ding, phawk tawntunga bawl ding cih deihna tawh hong nong phawk nading hih bangin na bawl un cih kammal tua pen Siangtho Pumpi Sakramentu in ah, Sakramentu khempeuhte i a laizang, a laigil, a tuicik ahih manin ah, tu-in ah Siangtho Pumpi thu tawh kisai tawm kha i gen ding hi. Tua pen i thu kong honna hi. Tua leh Siangtho Pumpi Sakramentu, ahih kei leh Topa si, Topa sa i cih tak ciangin, bangci dan a hih moh pen Topa sa suak a, bangci dan a hih lenggahzu pen Topa si thei peuhmah ding hiam ci-in ah a lungkham a um zo lo tampi kiom hi. Ei Catholic thuzuite sung mahmah zong kisittel taktak leng Siangtho Pumpi na san sialsial in Topa sa taktak hi ci bangtan vei khansa, bangtan vei na ngaihsun kha ngei hiam, bangtan vei na lungsim uh linglawngsak zaw hiam, bangtan vei tha na ngah kha hiam, bangtan vei na lawm hiam, ahih kei leh khat veivei lau lua in na kap ngei hiam, nuam lua in ah na khitui a luang ngei hiam cihte ngaihsun leng Topa sa taktak, Topa si taktak na dawn khak ni-in bangci na khansa hiam cih ngaihsun leng khansa chet nangawn zong a nei lo. A awlmawh khol lua, nui phiuphiau kawm, nui peupau khawng a hong pai om thei lai ve. Nui peupau lel, hoih lo lai le nuih thuah lai man taktak ei cih ding dan khat. Tua manin ah hih pen thuthuk tak i phawk ding kisam hi. Hih phawk nadingin ah Topa Jesu hih bangin na bawl un a cih Misiangtho Paul in ah hih a nunung nitak an nekna pen a nungzui Korintu mite tawh a laikhakna bang na gen hiam cih leh, ute naute aw, Topa kiang pan ka ngah uh thu in, Topa in a nunung nitak an a nek ding ciangin, a nek laitakin, a nek khit ciangin, khomun la, lungdam thu kite, hih in keima sa hi. Note nuntak nadingin na vekpi un la ne un ci. Tua khit ciangin ah hai la a, hih in keima si hi, thuciamna thak a lak ka si hi, na vekpi un la un la dawn un. Mi tampite mawhna kimaisak nading hi ci hi. Tua ahih manin Topa si, Topa sa a ne a dawn khempeuhte in Topa si, Topa sa la sittel lo. Topa si, Topa sa hi lam um lo, thei mel lo, zangkhai na san khak uh leh pumpi natna, satna le sihna nangawn a thuak tampi tak note sungah na om khin uh hi, ci-in ah Korintu khuamite tungah Misiangtho Paul in lai na khak khin hi. Tua leh hih Topa si, Topa sa bangci suah hiam cih a tomno khatin pawlpi sungah pa masate ahi misiangthote i kammalte tawh ken kong hih Lai Siangtho khante tawmkha kong hawm, kong kuppih nuam hi. Misiangtho Irenaeus a kici Lyon khua a siarawpi a sem Irenaeus theologian ahi siarawpi lai bangci hiam cih leh, moh le khomun le lenggahzu in Topa kammal a ngah tak ciangun tua khomun le lenggahzu ahihna khempeuhte bei-in Khristu i singlamteh tungah a piak ama pumpi le a luangkhia ama sisan suak khin ta hi, ci-in ah AD 185 kum khawngin na gen khin hi. Tua mah bangin ah Misiangtho Ephraim in bang na gen hiam cih leh, AD 373 kum pawlin Topa Jesu in moh mawkmawk a kici khomun mawkmawk khat la masa in, tua khomun pen a khut ah tawi-in, hih in keima sa hi ci hi. Tua mah bangin, ci, tua mah bangin lenggahzu mawkmawk zong hai-in tawi-in, hih in keima si hi ci hi. Tua ahih manin, ci lai lai ahih man, tua ahih manin Topa kammal hangin, Kha Siangtho kidim Topa kammal hangin mite muhna a kitel zo lo tua khomun in Topa sa suak a, mite muhna tawh a kitel zo lo tua lenggahzu in Topa si suak hi, ci-in na gen hi. Pawlkhat nungzuipite tawh a kizom hih pawlpi sungah pa masate kammalte pawlkhatte i en to lai ning hi. Misiangtho Gregory of Nyssa, AD 385 pawla hong nusia Misiangtho Gregory, Pope, Siaraw Gregory, Nyssa khua siarawpipa, amah bangci hiam cih leh, Topa kammal lamkhat pan Pasian i a vanglian kammal tawh, hih in keima sa hi a kici moh pen Topa Jesu Khristu i sa taktak, pumpi taktak ahi pen eite i um khin hi. Tua mah bangin ah Topa sa in, Topa sa, hih in Topa sa hi, hih keima pumpi hi ci-in ah siangtho pumpi bawlna kammal siampipa in hong lawh tak ciangin tua moh a kihi khomun in Topa sa in kikhel takpi hi cih thu uplah nading bangmah om lo hi, ci-in AD 385 in na gen khin hi. Theodore of Mopsuestia a kici pawlpi sungah i pa khat in bangci hiam cih leh, Mate a lian 26, a neu 26na ah tua Lai Siangtho bulphuh in, ute naute aw, Topa Jesu in hih bangin gen lo hi, ci hi. Hih banga gen lo. Hih in keima pumpi dan hi. Hih in keima si dan hi, ci lo hi, ci hi. Moh tawi in ah hih in keima pumpi dan hi, keima pumpi lim hi, hih in keima si lim lak hi, ci lo hi. Topa kammal na ngai kik un. Topa bang ci hiam cih leh, hih in keima sa hi, ci bek hi. Hih in keima si hi, ci bek hi. Mate a lian 26, a neu 26, 28. Tua ahih manin Pasian kammal tawh khomun panin a sa suak a, lenggahzu panin a si a suak tua Topa si Topa sa pen Pasian kammal a um a, Pasian kammal in nuntakna pia, na khempeuh bawl hi ci-a Pasian vangliatna na up leh bang hangin a um zo lo thei ding na hiam, ci-in ah mi khuan na thoh ngei hi. Tua ahih manin amah bang ci hiam cih leh, Theodore in ah, tua ahih manin ute naute, khomun le lenggahzu panin Topa si Topa sa a suah kip phetin na muhna zia khelsak ta in. Na mit muhna in nang upkhialhsak leh na mit khelkhek zaw inla, mit nei lo, mit tawsa in vangam tung nuam zaw lo na hiam? Na ngaihsutna in nang hong upkhialhsak leh, Topa si Topa sa ahihna pan upkhialhna hong piak leh, ngaihsutna nei loin om zaw in. Mihing ngaihsutna, mihing pilna suanga hell na tun sang, mihing pilna, mihing siamna suang loin Pasian vangliatna bek tawh vantung gamah paikhuan ngah lecin nakpi takin thupha om zaw ding hi. A gimnam na theihna, a namtui, a namsia na theihna na nakin hong Topa si, Topa sa pen hong upkhialhsak, hong telkhialhsak leh a gimnam za thei lo zaw in om in, a namtui, a namsia na theihna tawh hell tun sangin a namtui, a namsia bangmah thei loin vangam luah lecin nang thupha ngah nu, thupha ngah pa na hi zaw ding hi. A lim al na theihna na lei in Topa si, Topa sa na nek na dawn ciangin hong telkhialhsak a, upkhialhna hong piak leh lei nei lo, a lim al a ciam thei loin om zaw in. Bang hiam cih leh a lim al theihna tawh hell gam tun sang, a lim al theih loin vangam tung lecin thupha hi zaw lo ding hiam? Tua ahih manin na muhna, a lim al na theihna, na zakna, na ngaihsutna, a uih, a namtui, a namsia na theih theihna le na sukkhak theihna, na khut na sukkhak theihnate in ah upnate tungah gualzawhna hong pia ding hi lo a, tuate tungah upna in gualzawhna la ding hi zaw ahih manin, tuate tungsiah in Topa si, Topa sa na up zawh kei leh thu um nai lo na hihna kiphawk in. Gentile mite a kici upna nei lo mi na hih lam kiphawk in, ci-in hong hilh hi. Mi siangtho Hilary of Poitiers in bang ci hiam cih leh, AD 326, 367 pawl a nungta Hilary of Poitiers, Poitiers khua siarawpipa in bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in hong gen in ah, hih in keima sa taktak hi. Note nek ding an taktak ahi hi. Hih in keima si hi a, note nek ding nuntakna tui taktak ahi hi. Tua ahih manin ah ka sa ne a ka si a dawnte keima sungah om a, keimah in amaute sungah ka om ding hi, ci hi, ci-in ah Johan Lai Siangtho a lian 6, a neu 55 pan 56na bulphuh in ah hong hilh hi. Tua ahih manin amah in bang ci hiam cih leh, Pasian kammal vangliatna, piang hen ci-in na khempeuh piang a, piang kei hen ci-in na khempeuh piang lo a, mi khat a deih hun a sam thei, a deih lo hun a sam lo thei, a deih hun ciang a nuntakna sam le a si ci-in ah na khempeuh a bawl thei Pasian, vangliatna khempeuh a kidim Pasian in khomun le lenggah zu pen ka si ka sa hi ci ciangin, na mit tawh na muh theih loh man, na khut tawh na suk theih loh man, a limna tawh na tel zawh loh manin um lah ding bang hang kipan na hiam? Pasian a um lo, up gupkhiatna a ngah lo ding a kici dawi nangawn in tua ciangciang um lai buang hi ci hi. James laikhak a lian 2, a neu 14 pan 17 a 19na en suk le, dawimangpa nangawn in Topa Jesu pen um in ling in lau hi ci liang hi. Tua ahih manin ah Topa si Topa sa na up kei leh dawimangpa nangawn um liang, nang kua hi ding na hiam ci hi. Dawimangpa i sia maw cihna hi mawk hi. Tua banah mi siangtho Ephraim mah in bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in hai la a thupha a piak khit teh siangthosak in, tua hai pen keima si hi ci a cih khit tak ciangin, tua si pen thuciam thak a kici, nuntakna thak ngahna, Pasian tawh kigawmna thak sisan hong suak ahih manin, tua lenggah zu pana a suak sisan na bawl sim, na dawn simin thuciam thak sungah a nungtate i hi thei pan hi ci liang hi. Mi siangtho Cyril in bang na gen hiam cih leh, Topa Jesu in sakramentu sungah a si a sa taktak tawh om hi cih pen up lah ding mahmah thu om lo hi ci hi. Bang hiam cih leh mi siangtho Paulu in eite a dingin tetti hong sepsak khin hi ci hi. Paulu in den ei gensa bang ci, Korintu masa a lian 11, a neu 23 pan 25na ah bang ci, ute naute aw, Topa Jesu in galte khut sungah a kipiak ding zan nitakin khomun la lungdam a thuk khit teh, bal ne a nungzuipite pia, hih in keima sa hi, keima pumpi hi, na vekpi un la uh la ne un, ci hi. Tua mah bangin hai zong la lungdam a thuk khit teh, hih in thuciam thak a kikipsak keima si hi. Mi tampite mawhna kimaisak nading a kibawh ding ka si hi, na vekpi un la uh la dawn un, ci hi. Tua pen Paulu in bang ci, mite kiang pan ka ngah uh hi lo, Topa kiang pan ka ngah uh thu in, ci hi. Tua ahih manin ah tua bang pen, tua bangin ah sawlna, tua bangin ah ngahna a neite in ah, tua nungzuipite tung pan ngahna a neite in, hih Topa si Topa sa hong suahsak tak ciangin Tua pen tuni ciang dong Missa piakpiakna sungah siano pumpi si le sa bawlna ci-in ah Missa piakpiakna cih Eucharist ahih kei leh Eucharist Mass i cih siano pumpi i cih cih hong piangkhia ahi hi. Misiangtho Ambrose in bang na gen ngei hiam cih leh AD 190 kum pawl in ah, 290 kum pawl bang na gen hiam cih leh, kamsangpa Elijah kammal hangin vanpi kikalhin guahtuite zu lo a, tua mah bangin Misiangtho Elijah kammal tawh van kihongin kak le mei kigawm lei-ah zu hi ahih leh, Pasian mahmah hi, Tapa Pasian in hih khomun pen ka sa hi ci-a, lenggah zu pen ka si hi a cih ciangin bang hangin ah piang thei lo ding ci-in uplahna nei na hiam ci-in ah hong dong hi. Ute naute, tua ahih manin ah hih siangtho pumpi sakramentu pen Topa kammal hangah a piang hi a, tua leh tua Topa kammal pen tu hun ciang kuate in zang ding, Topa om nawn lo, Topa van kah khin, Topa van tawh om khin, Topa Jesu om nawn lo ahih manin ah, tua leh tua Topa si, Topa sa bangci banga piang thei ding ci-in ah a um lah i om ding hi. Tua pen dena Cyril, Misiangtho Cyril a gen, Tan Paul uh deih ti a dingin ah teti hong lak khin hi a cih, Topa kiang pan ka ngah uh thu in ci-in, moh tawi-in Topa sa hi, lenggah zu tawi-in Topa si ci-a Korintu mite tungah a pia in, tua Topa si, Topa sa tel lo le um lo a a dawnte in pumpi sihna nangawn na ngah ding uh hi ci-in ah Misiangtho Paul in a gen mah bangin, tua Topa kiang pan a ngah, tua thu a ngahte in hong bawl uh, tua thu a ngah, tua aana ngahte in ah Topa si, Topa sa bawlkhuan aana nei a, tua pen ei siangtho pumpi sakramentu i ci hi. Mite in phawkna ci hi, nekkhawm zong ci hi. Eite in nekkhawm a ci khol kei hi. Topa si, Topa sa, Missa piakpiakna ci hi. Tua manin ah tuni-in ah siangtho pumpi tawh kisai-in ah pawlpi Khristian a kici Catholic Khristian te upna sungah nuntakna thagui, nuntakna i sisan, i lungtang ahi hi. Tua manin ah tua pen a sang siam, a um siam le a nuntakpih siam le a lak siam le a beel siam te hi dingin ah tha le thagui, upna thagui, nuntakna thagui, khanlawhna thathakte a kipia ahi hi. Topa in ah note khempeuh le a za a ngai le note tung pan note hop sawnsawnna a za mite tungah up theihna, up siamna le zuihzona thang pia ta hen. Lungdam hi.